Axel lebih siap. Weh, jauh itu. Langsung. Gol deh. Satu, satu. Habis, habis. Masalah ini, masalah ini. Hei, bagus, eh. Woi, kolong orang te. Kolong. Terus, eh. Wah, ngalah. Bikin dia. Gol tuh. Bahaya, woi. Woi. Main keke. Bola. Halo? Suara tadi. Waduh. Salah. Hei! Halo, ya. Waktu menit pantat. Lagi, lagi, ayo. Bale, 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 bale. Santai saja, seng bahaya, eh. Kaka. Saya buka. Tambahan pemain. Sama bola, jangan bola tuh. Sini, hei. Luar, orang luar. Aman. Waktu masih banyak. Dua lagi, dua, dua. Weh, kolong, ya Tuhan. Anjing, back. Saya yang belakang. Ih. Bunuh saya. Amankan, eh. Ini amankan. Jaga bola. Pergantian pemain dari Katong Steel, keluar Marcel nomor punggung 6, masuk Eksa nomor punggung 2. Amankan, amankan. Coba bapak berikut. Salah, salah bola. Saya dapat. Sudah, sini. Gol, gol, gol. Lagi, lagi, lagi. Seng apa-apa tu, uang apa, eh? Tiga, tiga. Ada bikin kaya tai ayam. Weh! Weh! Weh, ada, balik buka. Femi sini, Femi. Balik, balik, balik. Satu, satu. Ngalah, eh, barsih memang, eh. Ngalah, ha? Yang bayar, yang bayar. Apa anak, teh? Awe. Dia asis. Ecel, coba Ecel, Ecel, Ecel. Pala dia! Merah, bola merah. Weh, nomor 2 nih. Ecel, awas ada. Salah tuh. Balik sayang. Waduh! Ya! Muka kosong. Muka kosong. Pica, weh. Apa tuh? Saya. Alah, lapan lagi. Masih ada, masih ada. Masih ada. Woi! Kalah, re. Apa tuh? Apa tuh? Kalah, re. Pulang Surya, pulang Surya aja. Aja pulang Surya. Jadi, Bos. Jadi, Bos. Demikian pertandingan terakhir antara Sinaloa melawan Katong Skip yang dimenangkan oleh Katong Skip dengan skor 3-0.